So if yuh done today video, so mi a go tell yuh how mi crick mi neck. So we get that video here. So a one day, no, one morning, mi did a get ready fi school. See, mi did a get ready fi school, and so, and then it's like so, something go down and mi get up and mi seh, "Alright, mi get ready fi school." So by the time mi a go inna bathroom, and I think a stretch mi stretch. After mi stretch, mi neck just hook one side. So I realize mi cyaan move mi neck. I mean, I seh, "Yo, mi cyaan move mi neck." And I'ma tell my mother seh, "Mi cyaan move mi neck, 'cause mi neck inna pain. Mi tell inna serious pain." See? So, mi tell her the morning, mi tell her seh she think a joke mi a joke, 'cause mi love do this pranking thing. So yeah, so she think it's a joke mi a make. So when she see mi a actually a bawl now, and when she see mi a actually a bawl, she a seh, "No man, this look serious." See, so she haffi tell mi seh, "Mi make my auntie carry mi over clinic." I think no, over some doctor. She carry mi over a doctor. So the next day now, I think it was on a Monday, and Tuesday mi go over the doctor. So mi go over there now, next morning. No, like, fi the whole, mi tell yuh, fi the whole next morning, fi the whole day, mi tell yuh, mi head, mi neck pain, it pain, it painful, it painful, so till. So mi seh, "Yo, all mi a watch TV, mi cyaan turn mi neck." And mi haffi seh, "A wah this?" And mi a seh, "Father God, wait, wait, wait," and this and that. Mi a pray to Father God and seh, "Make this over, please, mi a beg yuh, I beg yuh." So mi pray and pray and the next morning come now, my auntie carry mi over the doctor, and then the doctor then send mi to a next doctor and tell him seh mi fi register from the other doctor. So mi go a doctor now, and the doctor weh stick mi was a Cuban doctor, right? And like she seh, she tell her the problem weh mi have, mi neck couldn't turn. And then when she tell mi seh, "Draw down mi pants," mi seh, "Draw down mi pants?" And mi a think inna mi mind, mi a seh, well, mi nah think inna smutty way. Mi a think and mi a seh, "Draw down mi pants, what this woman a go do?" And mi did a fret. What she a do? If she a go push mi hand inna mi bottom or something she a do. And the girl, the woman just take out needle. Needle was a pointy something, and she have the medication thing inna it. She have the medication inna it, and then she seh, "Draw down yuh pants." And when she inject mi inna two part, the right side and the left side. So yeah, so she inject the two side dem. And then when mi a leave, and she seh when she done with mi, mi a walk out of the doctor, out of the place, the doctor office or whatever. So mi a walk out of the doctor, and mi tell mi auntie seh, 'cause when mi go take the injection, mi never eat at that time, so mi kinda feel dizzy. Like the whole place deh a shake. Like the whole, yuh know when a earthquake, a so the place a shake like earthquake, bro. Mi a seh, "What this? What this for mi, Father God?" And then mi tell mi auntie seh mi don't feel good. And she seh, "Alright." She a go carry mi. She a carry mi go eat some food quick, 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 quick. So when she carry mi go eat some food now, a then time mi revive and mi neck ease up, ease up and then, and that. And so So from following day, mi have a effects mi a get off a mi neck, 'cause mi keep on a crick, a crick, crick mi neck every day. Mi turn so, mi turn so, mi turn so. So dem comment and tell mi what kind of thing that for effects off a mi neck when mi did crick so. And mi been a get effects. Yuh see? So that it happen. 'Cause I'ma tell yuh, mi neck couldn't move. Doctor freak up. Mi tell yuh, injection it hot, yuh know. Hot. Mi tell yuh seh it hot. Mi tell yuh seh it hot. Injection hot overall. Unu comment and tell mi who nuh feel injection. Injection hot. Yeah, and so things seh. Yeah, so I mean, people seh the injection hot. Yeah, so mi end up, ah, mi can play music, yes, and Jesus. Yes, guys, so I saw the injection did hot. So I saw mi get my neck back better. So yeah, so everything. So if yuh make it end for the end of the video, if yuh reach this far in the video, make a like, comment, share, and subscribe, turn on post notification anytime yuh watch my new video. Again, before I turn on the sound, 'cause a Sunday, so mi nah play music on Sunday. But how mi don't get copyright though? God, don't, please don't get copyrighted. So end the video, thanks for watching. Subscribe now. Out.